Shalom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan. Ope denga si dengkehken kerna bahan renungenta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu. Wari enda Tuhan, ate kami Kam reh ku bas pusuh perukuren kami, ngajari kerina kami anak-anakndu alu kepentarenndu, segelah ngasup kami ngangkai ras dalankenca kerna katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Ulangen 28 ayat 1 seh 14, bagenda me kerna kata Dibata. Pasu-pasu man kalak si ngikutken Dibata. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen alu tutus ipakendu kerina perentah-perentahNa, si kubereken sendah man bandu. Ibanna kam jadi bangsa si belinen, asang bangsa-bangsa si deban i babo doni enda. Ikutkenlah Tuhan Dibatandu, maka kerina pasu-pasu enda jadi sikerajangenndu. Tuhan masu-masu kuta ras jumandu. Tuhan masu-masu kam, maka kam ertuah. Bayak, maka nterem pupusndu, melala pagindu, melala lembundu, ras biri-birindu. Tuhan masu-masu sinuan-sinuanndu, ras pangan si ibahan i bas sinuan-sinuan e nari. Tuhan masu-masu kerina pendahinndu. Tuhan naluken musuhndu, adi iperangna kam. Iperang musuhndu kam arah sada dalan, tapi kiam ia, nadingken kam alu marpar merap. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu, ras ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuna kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen ilakokenndu kerina perentahNa, ijadikenNa kam jadi bangsaNa jine, sue ras si enggo ipadankenNa. E maka kerina bangsa-bangsa i babo doni enda ngidah maka Tuhan enggo milih kam jadi bangsaNa, janah mbiar bangsa-bangsa e man bandu. Tuhan mereken man bandu nterem pupusndu, lembu ras page i negeri si ipadankenNa man nini-ninindu, maka iberekenNa e man bandu. I bas paksana, ipesusurNa udan i bas perbendaharaan kinibayakenNa i langit nari, dingen ipasu-pasuNa kerina pendahinndu, maka banci kam minjamken man bangsa-bangsa si deban. Tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Tuhan Dibatandu mahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Lalap kam menang, la pernah talu, adi ikutkenndu alu tutus kerina perentahNa si kubereken man bandu i bas wari enda. Tapi ola ndigan pe ilanggarndu perentah-perentah e alu dalan si apai pe, ntah nembah dingen erdahin guna dibata-dibata si deban. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat, e me minggu si tentuna enda enggo iaturken i bas gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Terlebih enggo sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta guna mabai reh sikapna, reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta, terlebih i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Tentuna mabai kita gelah reh kreatifna guna ngaturken perekonomin bas tengah-tengah jabunta. Tek kita bahwa Tuhan Dibata pasti tetap mencukupkenca i bas kerinana. Masmur 127 ayat 2 enda merupaken bahan invokasionta. Adi bahasa Indonesia nina, "Sia-sialah kamu bangun pagi-pagi dan duduk-duduk sampai jauh malam, dan makan roti yang diperoleh dengan susah payah. Sebab Ia memberikannya kepada yang dicintainya pada waktu tidur." Adi sue ras kata Dibata enda, percuma kepeken encari alu latih erdahin, lampas medak dingen melawen tunduh. Erkiteken i bas paksana tunduh pe, enda luar biasa kan? Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina. Orang yang dicintai Tuhan adalah orang yang berkenan di hati-Nya, orang yang menyukakan hati Tuhan. Uga kin kalak si ikelengi Tuhan? Adi siperdiateken kita Masmur 1 ayat 1 seh 3 si isina kerna kemalemen ate si tuhu-tuhu. Kai kin kemalemen ate si tuhu-tuhu enda? Kepeken kalak si ndatken kemalemen ate si tuhu-tuhu e me kalak si la megiken pedah kalak jahat, la ngusih perbahanen kalak perdosa, la erteman ras kalak megombang man Dibata. Keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, ngukurisa suari ras berngi. Ia seri kepeken ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Bage pe erkiteken pasu-pasu Dibata nge, maka kalak jadi bayak. Erdahin erbintuas, labo kepeken nambahi kebayaken. Banci kari ioge kita i bas Kuan-kuanen 10 ayat 22, bage pe ibandingken kita i bas 1 Raja-raja 3 ayat 9 seh 13, si isina kerna Raja Salomo, ya. Ia selaku raja i Israel, mindo kepentaren man Dibata. I bas kepentaren si ibereken Tuhan Dibata, Dibata pe kepeken mereken kinibayaken si langa ipindo Salomo. Erkiteken enggo leben Salomo mindo kepentaren Dibata lebe. E maka, marilah kita pe tetap makeken kepentaren Dibata. Segelah ngasup pe kita ngaturken waktunta. Sada wari 24 jam, gelah terbeluh kita i bas erdahin, i bas ngaturken istirahatta pe, i bas kita tetap nembah muji gelar Tuhan ras kegiatan-kegiatan si positif, si tentuna enda bagi si ngena ate Tuhan Dibata saja. Ogenta Lukas 16 ayat 10 seh 15, nuriken kerna ketutusen i bas si kitik, tentu tutus i bas si mbelin. Bage pe, adina kalak la bujur i bas si kitik, tentu pe ia la bujur i bas si mbelin. Ertina memang pada umumna manusia sering sekali memusatkan perhatian, terfokus ku bas hal-hal si mbelin saja. Sampai-sampai kita melupaken kerna hal-hal si kitik. Padahal gelah seh kita ku bas hal-hal si mbelin, kita harus mulai i bas hal-hal si kitik lebe. Lit kata-kata bijak ikataken, "Perjalanan 1000 mil selalu dimulai dari langkah pertama." I bas jaman genduari enda pe, lit kang ateta segelah banci berhasil, tapi berhasil adi banci min secara instan, kaya, ntah pe bayak secara instan, tanpa kita mengikuti proses i bas kesusahan lebe. Tentuna kita harus mengikuti proses kesusahan lebe gelah banci kita ndatken kesenangen si rehna i bas Dibata nari. I bas ayat 11 seh 15, ieteh Tuhan Yesus kerna uga kalak Parisi, i ja ipekulah-kulahna bana bujur i lebe-lebe jelma si nterem, tapi isi pusuhna ieteh Tuhan Yesus. Bage pe Yesus mempersingeti, gelah tutus i bas erta doni, erkiteken kita tading i bas doni enda denga. Kita pe harus tutus i bas erta doni, terbeluh ngaturken kerina pemere-pemere Tuhan Dibata e. Adi enggo tutus kita i bas erta doni, pasti ibereken Tuhan Dibata erta-erta surga. Erta si tuhu-tuhu, tentuna enda i bas Kinirajan surga nari. I bas kita erdahin i doni enda pe labo guna sikerajangenta saja. Kepeken lit ka sikerajangen kalak si deban. Marilah kita pe tetap ngukurken kerna kalak si deban si perlu man sampaten, gelah alu bage kegeluhenta pe jadi pasu-pasu i bas kita pepulung erta surga, i bas kepekaenta, kesadaren dirinta, ras tentuna aksi nyatanta nandangi lingkungen sekelewetta. Ulangen 28 ayat 1 seh 14 enda merupaken bahan khotbahta, enda me perentah Tuhan Dibata man bangsa Israel. I ja Musa selaku pemimpin bangsa Israel pesehsa gelah bangsa Israel ngikutken Tuhan Dibata alu tutus. Ipakena kerina perentah-perentah e alu tutus, alu bage iban Tuhan bangsa e jadi bangsa si mbelinen asang bangsa-bangsa si deban. Tuhan pe masu-masu kuta, ras jumana, sinuan-sinuanna, bangsa enda jadi ertuah bayak, nterem pupusna, melala page, lembu ras biri-biri. Ibereken Tuhan udan i bas waktu si tepat, ipasu-pasuna kerina pendahinna. Bage pe bangsa enda minjamken man bangsa-bangsa si deban. Bangsa enda kepeken la perlu ia minjam i bas bangsa si apai nari pe. Bage pe labo ia jadi bangsa si ngikut-ngikut, tapi ia jadi ikuten. Si enda kerina banci jadi erkiteken kai? Bangsa Israel matuhi kerina perentah-perentah Tuhan. Pasti kegeluhenna mehuli, jadi pasu-pasu. Tapi nina, adi nembah man dibata-dibata si deban, uga pa pe kegeluhenna la jadi pasu-pasu, la maba dame. Tentuna nggeluh enda pilihen ari, apai dage si pilih kita? Tutus nge ateta ersembah ku Tuhan Dibata, gelah kita pe ndatken pasu-pasu i bas Tuhan Dibata nari? Ntah la ateta tutus i bas kita ersembah ku Tuhan Dibata enda pe sigejapken kita ngenanamna, pastilah sidatken kita kemalemen ate. Tapi pilihenta tek aku, pasti ersembah kita ku Tuhan Dibata i bas gedang-gedang kegeluhenta, semaka malem ateta. Arah temanta tutus erkiniteken ras erdahin, la banci kepeken enda ipisahken, sue ras minggu peningkatan ekonomi jemaat tuhu. Arah kata Dibata enda ngajari kita segelah kita tetap berinovasi, berkreativitas i bas peningkatan ekonomi jemaat, erdahin alu tutus, ras tetap erkiniteken, bangun terus pengharapenta ku Tuhan Dibata. Tuhan Dibata pasti ncukupken kerina kebutuhen-kebutuhenta. Adi banci min memang pas nge enda bage, marilah ola lebih besar pasak daripada tiang, ertina ola lebih besar pengeluarenta si la erguna, asangken pemasukenta guna kebutuhenta si tetep wari. Enggo pe tentuna meningkat ekonominta. Sekali nari, ula lupa berbagi ras kalak si deban. Bage pe gelarna kita erdahin, erusaha, pasti lit pasang surutna. Bage gia tetap pebue kesabaren. Bage pe dikenca kita pe berhasil, tetaplah kita pe meteruk ukur, la kita meganjang ukur. Segelah gelar Tuhan tetap terpuji i bas cara geluhta, terutama i bas kita tutus erkiniteken ras erdahin bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Si pasti memang, si ingetlah, adi kita tetap pemuliaken gelar Tuhan Dibata, i bas kita terus bangun pengharapenta ku Tuhan Dibata, Dibata la pernah nadingken kegeluhen anak-anakNa. Ia pasti tetap nemani kita seh segedang-gedang kegeluhenta. Bage me dage kerna bahan renungenta enda, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhanlah si masu-masusa arah katandu enda, segelah alu bage pe reh ngasupna kami tetap ngataken bujur man bandu. Bujur Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin.